Jurista timoroan konsidera atu nomeia Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun KAK kompeténsia tomak iha Parlamentu Nasionál liuhusi desizaun por deliberasaun. Kestaun ne'e hato'o husi jurista Manuel Tilman ba STL iha Aimutin, Tersa ne'e. Nia esplika Parlamentu iha podér deliberasaun ho ema ne'ebé tuur iha laran por maioria ou por minoria. Se por minoria mak iha hela laran, deliberasaun la liu no eleisaun la vale. Maka seidauk deside. Tanba Parlamentu ninia desizaun ne'e tenke liu husi votasaun. Bele partidu rua maka be boot iha Parlamentu, mas partidu rua ne'e tenke deside. Deside saida? Vota. Sé mak iha sala laran, vota a favór, ka vota kontra, ka vota abstensaun. Ne'e desizaun por deliberasaun. Tilman dehan Parlamentu mak la iha responsabilidade deliberasaun. Parlamentu nian tenke delibera no tenke vota. Hatán kona-ba Komisáriu KAK importante ka lae, nia parte dehan husu ba Parlamentu, tanba sira hanesan órgaun soberania, sira mak halo lei. Terezinha de Deus, STL News.